obatnya sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Minum. Tiduran. Enak. Enak kan? Lagi dikit lagi. Habisin. Alhamdulillah. Mau lah. Lagi dikit lagi, sayang. Dah, biar sembuh ya. Rasanya gimana? Mantap nggak? Wah. Enak. Mantap. Bilang apa? Terima. Bilang apa? Udah tuh kan kamu doyan kan? Orang enak nggak ada rasanya, nggak pahit. Ini obat apa namanya? Baby? Tuh. Iya, baby cook. Baby cook. Kok kamu suka? Iya, mantap. I love you. I love you. Oh, lagi dihabisin. Lah udah. Lagi. Lah, udah cuman 5 mili doang. 5 mili. Simpen besok lagi. Nanti kalau batuk lagi ya. Ya. Ini salah tutupnya nih, tutup tempra. Salah, keluarin dulu. Udah. Salah. Tolong. Dulu. Tolong. Dah, masukin. Simpen. Simpen di mana? Obatnya? Sono. Di mana? Di kulkas. Ini mama cuci dulu. Dah sana, taruh di kulkas dulu. Taruh di mana? Ini. Di situ. Iya, dah. Ada. Udah itu mah nggak usah diminum. Enggak, ini mah. Lah mau minum juga. Lah kan batuk doang. Udah simpen. Apa itu? Coklat. Aduh, nemu coklat lagi. Mau ngapain? Ya Allah, itu coklatnya udah habis banyak. Baca bismillah dulu. Baca bismil. Ih, genit ah. Baca bismil. Ih, gak usah kayak gitu. Baca doa dulu. Bismil. Him. Ih, lebay banget. Melek. Ih. Buka ya Allah matanya. Melek. Genit banget sih. Kitik. Gigit ya. Oh, enggak. Kamu nih. Enggak, langsung bibitnya gini. Ih. Yuk, mau cuci botolnya. Dadah.